Ormanda yürüyorsun ve bir anda arkanda bir şeylerin seni takip ettiğini hissediyorsun. Dallar kırılıyor ama rüzgar yok. Şimdi kritik soru. Koşmalı mısın? Hayır. Çünkü çoğu yırtıcı kaçanı kovalar. Koşarsan av olursun. Panik yapma. Dur. Yavaşça arkana dön. Göz ucuyla çevreyi kontrol et ama doğrudan meydan okuma. Kendini büyük göster. Dik dur. Yavaş adımlarla geri çekil. Unutma. Ormanda en tehlikeli şey her zaman gördüğün değil, seni izleyendir. Peki sen o an sakin kalabilir miydin?